Muna siya. Construction office. Muna siya i-plant tree. Yeah, silingan tati. 5 kabuk atong paliton. Te. 5 kabuk atong paliton. Apa yung mga balay yung gipong pato? Te, 5 kabuk atong paliton, te. 5. Ay, kaluha, puros kaluha. Wow. What a patch. Ka nice. Char lang good. Wow, may bathroom diri. Oh, may kwarto. Muning kwarto sa mga tigils. Ay, may kwarto din. O yan, dito ang mga kwarto pag may matanda, diyan sila makatira, but may CR sila. At saka ito, lagay mo yung piano. Yan, office. Whatever you want. How? It's a high ceiling, huh? Look at that. Very high. Look at that. What a nice. Oh! What a nice. What a nice day. What a nice. Ay, lusot-lusot na diriti. Kita sa taas. Taas. Doon? Kanay sa karon na. Napa mo dito din ito garage nito. Ay, oy, ito ang laundry. Ito ang another room. Ay, 2 room sa baba. May sasakyan siguro. Oo, daan. 2 room sa baba, te. Lagi. May sasakyan dito. Garage yan. I know. Yeah, look at that. Stove niya, oh. Oh, what a nice. Look at the backyard. Nice road. Wow. I love. Huh? A high ceiling. Uy, naman di taas. Go. Hala, look at that. Wow. Nice kay ba ka na, oh. Ilang chair. I love that one. I love that chair. Galang na gamayan ko sa iyo. Kaya magamay. Yung kusina. Ang sala. Tipina, nandyan ka na? That's your room? Backyard. Hala, hata, nailumboy, ti, oh. Ti, nailumboy. Ulib na siya. Amo ni olive. Ah, olive. Yan ba ang olive? Olive tree. Oh, tingnan mo na, dad. Tingnan mo. Olive tree. Nagdaan ko na niya, wala ko nagkuan ka ng plastic gani. It's a fake olive, di ba? Muna yung kuan ni Jesus. Olive trees. Yeah. Ang ganda. Ang nice. Yeah. Open up. Dad, tuyok. Ano, ituyok. Tuyok. Sige. Yun yung lock na yun. Lock. Ito. Lock. Oh, they have it locked. All the way down. Finish na ko. Yeah. Yeah. Ano ang backyard dad? Tingnan mo yung backyard. Itong isa ba? Itong isa daw. Ang ganda. Ay, may bulaklak, oh. Lagyan mo lang yung swimming pool. Pag bilihin mo to, oh, lagay ka ng swimming pool. Yeah, raman ang mga Dire ka magdula. Mag-filter, mag-vlog ka din. Yeah. Mag-edit. Yeah. Diyan ka mag-kuan. Broadcasting. Dad, Mag-lock na yan. mag-broadcasting ka dyan. Broadcast. Yeah. All over the world. Nice kaayo. Yan na kayo pa sila kanaog. Tanawa ang high ceiling.